dadiammi to, nakua to, dadiam jolo. Iya tu ampoku inde, batinna Puang to lallo, na batinna Puang Matua, to sini. Apa iya makalu bapakna sini, to na kena itu. Jadi kamar tau lambe' lagi. Pada keseluruhan banua, masalu de kita ibapa, oh ya bang sia. Masalu tampang lo ya bang sia, masalu kami te, ya kan nanti pangku. Iya, pada ya bang sia, lo bang sura lo ya bang sia. Anu apa? Pondok Kesalle. Iya, ya bang sia. Anu, male tingkale timpasna ya bang sia. Jadi tak ada lalu si bagus de ampota anakta. Iamo to kibuka sidi kumua umba tu tudina kitandang kalena tu la napake sae lakona. Maka pokoknya batinna salah, oh, indo torang bukan lo, jelaskan to orang tu. Male lako kita semanasan, kua terus mana, orang tua mana apa mo, terus. Jadi, lako sok mai, bersama, lako rambu-rambu tongkonan talo orang tu. Jadi, iate, takalo mina kumua, iate pada batu besarna. Jadi, la kujelas ke sini. Iate, anu dolo lo, rante. Bunga sura amane sau, batu sura sau bola batu. Nandolo to. Jadi, anna mandikanni Puang To'i atau Puang Rasa, mae tu kampangan. Iya. Jadi, dadi kami datang. Jadi, iamo kini dadi de kami na de. To pitu kami dadi de kampangan. Jadi, nala siapa? De. Sama sambe, tumati sambe, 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 nah, siapa kan makan? Atu Puang to solan. Iya. Dadi tu, ene to, ene mesa kan. Sepung pasang ngalo omong batu, batu suara, ko bayu, bayu, sia belo. Belo male tama tane te merate, potong-potong batu. Na dadi lo mai pa tengko, dadi tu Puang Mangapa, dadi limbong tau, munggu mai to. Dadi tu Puang Sok Lalu, ko niamo tu, dadi Puang Mangapa, ko niamo tu, dadi lo Sok Sapa, ini ko sampe. Masuk siapa tu Puang Mangapa, ini ya. Tidak ada mau turun tulang. Umbai tabe' le, ulang lambi' sidi' tu sura'. Sura' muane marante dadi to la Tombolayu. Tombolayu male Jadiang Pantan. Sura' male pertama male lako Kambisa. Io bana sura' io Kambisa, dadi bati'na io, na male-male sa tongko, tongkonan Bala Batu. Upobaine to pitu siulu' lo, yang utin lo sura'. Karena sura' sia upobaine, disanga indo' sura' tu bainena. Dadi mi tu bati'na sura' baine lo tongko sola sura' muane sia tau, tama mai Kambisa, dadi mi tu Lai' Sura', natole dadi Lai' Sura'. Namane dadi tu Indo' So' Patongloan, nene' nama tinde Gusti. Indo' So' Patongloan, padako pakumane patama Indo' So' Patongloan. Dadi tu Lai' Sura', Indo' So' Patongloan, Indo' Dope. Dadi Pong Ru'gun sende yang Buntu Pangi. Pong Ru'gun sibali Indo' Ru'gun, dadi Lai' Ru'gun. Alias Indo' So' Pante. Male lako tongko sule sibali. Inda kita otak tongko. Ne' Loppo. Ne' Loppo, ba'tu Pong So'lullung. Ba'tu Pong So'lullung sikamanangan. Na la anakki tu siambe' masiang ibu-ibu siambe' sia, inde yang, dangko inde yang, berarti inde dio. Ne' Baba. Jadi amo to tu bati'na tinde sura' pitu i pamate mangura tu tallu. Apa di membati'. Iyamo to nanai bu'tu inde anakku Gusti, Indo' So' Patongloan, male lan tanete sibali Ne' So' Rakka. Dadian tau lima. Domai to naurungan dadi tu nene'na Gusti tu disanga Tungguru Loto, kipopa'ambera di to. Sola Marsia Loto, ndo anakna te omku Damai Sa'dan. Disanga Ne' Palente ke Damai Sa'dan, anggota DPR yang mau kale pemasai. Damai Sa'dan pila. Yo. Susi to, pokokna Tungguru Loto mandadian do'na Gusti, na dadi Gusti. Oh, jadi amo tu anak napo, na ula urungan, uponene' sura' tu Gusti. Oh, de pasedi da, kebetulan te, na lagi kamboler kita, na bati' di te, ya. Kebetulan merupakan sama tu rara buku langkaleta. Ya. Ya. Kebetulan Pak Wali Beton di Pokari. Berbatu ya, Tongkol Berbatu. Ya, tadi sama saya kita. Ya. Arang Bisengen, Sibali Lenggo, na dadi Paculalong, Pabarumbu, Santamani, na Kale Karurung. Na Tondo da. Iate Paculalong dadi to Karurung na dadi Sosang. Sosang dadian, iya to male damu sibali Indo' So' Kapu' be. Oh, iya. Indo' Kapu', iya. Anu mo goreng sibali Kapu', ya, Indo' Kapu'. Goreng sibali, goreng sibali Indo' Kapu', siulu'na Indo' Sura' lo' Balabatu. Oh. Kan pitu ida dolo, to pitu, bukari to pitu lo' Balabatu, ya. Kukobangmi saba' iya, diupu' raka doi indan nomor misa' dolo dadi pako, iya bangmo yang penting kan pitu. Pala'tean, nani dadi Bandaso. Pala'pa, nani dadi Puang Indo' Batang. Indo' Sura', oh, kami moto. Indo' Kapu' iya te mai. Ya. Male rekke sibali goreng. Sibali goreng ina tongkonan Balabatu ka. Yo, namai membati' dalu. Sia Ne' Rante Kaka, sia Landuru, sia, yo, buda to buda. Yo, dako pa te, hari. Kadu te, dako panakan te tau pitu lo. Kirri nene'na sia Puang Samjamal Aloreru, sibali Patarru inde lo, mbai lo pake lara ia borong, pasumbana to. Kirri. Namane dadi tu Malate. Malate. Namane dadi tu Monto. Ganna' pitu. Tu tau dadi. Namane Salamba Bumi tu Malate. Malate. Naponene' duka Pala'tean. Iya. Dua nene' nala sia Puang Lamba Bumi ni kale. To, tongkonan Balabatu lo. Balabatu Tongko iya, Be. Balabatu Tongko, tangia Balabatu. Ya, to, ambe' lo. Balabatu Bunta. Yo. Oh, inde mai tu Balabatu Bunta. Ko padahal kita lawan ini. Ya, kada dia tete juara buku te. Iya to goreng, male namun ko bendo sakapu, iya. Belana to di Jangkara nangke kono. Kemudian atau duluan. Jadi to kena apa, na bangun di Batak. Iya. Jadi motor Ne' Boro, Kayu Ngallo, ya. Tumba Kayu Ngallo, iya. Sorang. Na kuala dia te bati' tampota. Kayu Ngallo ate, na di babai Ne' Ngallo, babai Ne' Ngallo. Kita, na, jadi itu, lai kita siapa? Posolona, Posolona, Posolona. Nah. Indo' Idita mo te napobaine sampe rompon, tena to. Dadi mo So' Kemba to. Ya. So' Kemba male pobaine Indo' Kemba ne la Pasar Batu, dadi mo to tu La Idita. La Idita napobaine Palluang, dadi Simon. Simon male so' tommi pokari tu Guru Loto, na dadi mo Gusti. Oh, susi. Ya. Iyo, tabe' ko. Sumanga' te mai naden sitammu-tammuo. Salu-salu te mai keluargana Lamo Sibamo. Tabe' andang lako Gusti sola lako Rida. Torro maleso matu kesalinna te mai tomatuanta kumua pa'ponnoanna ri rara buku te kasibalian. Sule sipadendanan komi era sule langngan banua. Iyae la mandu la mi allo mi mamma' kumua rara buku sule mipasibong. Jadi, kurre sumanga' lako kita sola nasang. Kita nalalikan samba' batu patoko' petulakna te mai rampanan kapa'. Iya. Kapa'dokkoanta io ballaran ampa' te makaraeng totemo, kita nalalikanna kita pa'rapuan situang ada'. Pako tang la torropa marippi pakuri indoke mane misa' lalikan bendan. Iya. Tatengka sitarru'na, kurre sumanga' bu'tu te mai aluk ba'ru, aluk kasaranian, la peporimanda'na te mai rampanan kapa'. Bai la tapatengka-tengkamo la uleleanni to sitarru'na tu la tamanna gereja. Apa ko naya ma'dokko te anakta sola duai, Rida sola Gusti. Kuni lampo pa'dokko rakanni ka keluarga tanda patomali te, ke la tae' nika tae' tikada turu mikutu sola duai. Ondonganna tantu namoro misa' tanna mimane sitammu.